Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia lɛr dɔ̱diɛn bia nyɔk kɛ liɛŋ. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mɛn daan kiɛ riɛk ɛn tuɔk rɛy wi̱c kä Sudan. Ca lat ɣöö mal rɛy Sudan wa ci kua̱rkiɛn kiɛ ni tin kɔn ti ruac kɛ kui̱ malä kɛ kui̱ ko̱o̱r ɛn daan tuɔk rɛy wi̱c kä Sudan cikɛ wä kä Saudi Arabia. Ɛ jɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä go̱rɛ ji̱n bä bi jɛ nyuak bä kɛ ni tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi ruac bɛ cop gua̱a̱th dan wëë thi̱n. Wanɛ kä lɛr dan banɛ kulɛ liŋ. Ca lat ɛn ɣöö kua̱r di̱i̱ni da̱ŋ rɛw tin nyieny rɛy wec kä Sudan cikɛ mal wä lat kä Saudi Arabia. Saudi Arabia ɛ wec ɛn daanɛ ti jalamnikiɛn ti kɛ thi̱n kiɛ ni ti kɔn ti la Muslim. General Al Fatah kɛnɛ kuɛrɛn ti kɛ tɛr ni Hemedti ci kɛn jiɛn ɛn tämɛ wa mal lat kä Sudan kä Saudi Arabia. Ca ɣɔn kɛ kɔr juɔ̱ŋ ti cuɔp kɛ diɔ̱k ɛn ɣöö dee mac dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kä cuɛ ŋot bä ci kɛn ɛ nhɔk. Ci naath ti cop kɛ ki̱thni kiɛ ki̱thni ti 955 ro̱diɛn bar rɛy wec kä Sudan cikɛ wä kä wi̱i̱ tin thieek kɛ Sudan. Kɛ kui̱ dualä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee raan moc kɛ buɔ̱t kiɛ dɔ̱ŋ dee raan näk ama kiɛ mec tin kɔn tin dua̱ckɛ rɛy wec kä Sudan ɛ dieny tin kɔn tin ti kɔn. Ŋäc kɔn ɣöö ci nɛy ti kur ti wä nhiam ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth ni rɛy ko̱r dan tuɔk rɛy wec kä Sudan. Kä ŋäc kɔn ɣöö cɛ tekɛ naath ti ŋuan lo̱ŋ ti cuc ɛn täämɛ kɛ 52 kɛnɛ guäthdan dee kɛ tɔ̱ɔ̱c thi̱n rɛy wec kä Sudan. A jɛn kualɛ go̱r ɣöö dee mal ɛmɛ derɛ te thi̱n cui̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee kɛn gat da̱ŋ rɛw dee kɛ mal dee kɛn nööŋ kä ŋotdɛ ci kɛn mal ci kɛn go̱r dee kɛn lath guäthdɛ. Ŋäc kɔn ko̱r dan tuɔɔk kamnikiɛn. Wut ɛmɛ cɔal Hemedti ɛ jɛn ti ɣöö civilian bikɛ ruec rɛy wec kä Sudan. General Al Fatah ëë ci kuuc ci jɛ lat kɛ run tëë ci wee mëë woc Mohamed, mëë woc Al Bashir kɛ gua̱a̱th ëëdan. Cɛ lat ɣöö cɛn ɛ go̱r ɛ jɛn bɛ ŋot, ba jɛ ruac ɛ dec ɛn kumɛ Sudan. Ɛn tɛrɛdan ti kamdiɛn lat kɛn ɣöö to ram ɛn go̱o̱n ɣöö bi civilian kiɛ nɛ ji̱ wec ɛ kɛn bi ruec ram dɔ̱diɛn ɛ jɛn ca go̱r. Ca lat bä ɛn Hemedti wa ci jɛn dan ti thi̱n kiɛ min latdɛ. Go̱r ni ɣöö to mi cɛ wec cɛ kɛp derɛ power derɛ jɛ naŋ. Ti̱ti̱ kɛ ruanin kɔn tin ca lat kɛ kui̱diɛn ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Ca lat ɣöö kɛ Friday kiɛ kɛ cäŋ ɛ bäkɛl kiɛ cäŋ ɛ dhieec. Ca lat ɣöö cikɛ wä rɛy wec kä Saudi Arabia kiɛ delegation kiɛn kiɛ nath tin kɔn ti wä ruac kɛ kui̱diɛn ci wä kä Saudi Arabia kɛ ɣöö bi kɛn mal ɛmɔ bi kɛn wä lat wi̱ni. Wa kɛn diaal ti kɛn kɛ dimani kiɛ ŋuan ti go̱o̱r kɛn kɛ kɛ ɣöö dee lath lät kamnikiɛn diaal. Kä ŋot ɛ bä rɛy wec kä Sudan ko̱r wëë kɛ wä nhiam. Ca lat ɣöö pan wa tëë ko̱r mi di̱i̱t ci tuɔɔk bä thi̱n ɛn ɣöö bo̱kä ro̱diɛn ŋot ɛ bo̱kä ro̱diɛn ɛ lo̱o̱ ci ceasefire kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee mec dee ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ jɛ ci kɛn ɛ go̱r. Ŋot ɛ go̱r kä ro̱diɛn rɛy rɛ̈ɛ̈k kä däk kɛn rɛk ce̱tkɛ tha̱a̱ŋ in ti di̱t kiɛ guäth kum tin kɔn tin di̱t ni kɛ rɛy wec däk kɛn kɛ. Ɛ lo̱o̱ nɛmɛ ɛ riɛk kɛl mi go̱r jɛ ɛn ɣöö dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee rɛ ruac thi̱n kä ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä cɛ ruac kɛ kä ŋot ɛ ci kɛn ɛ liŋ. Ɛn täämɛ ci kɛn ɛ nhɔk ɣöö ba mal ɛmɔ ba jɛ wä lat kä Saudi Arabia. Ɛ jɛn lɛr da̱a̱n dee ni lar yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä channel go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe. Go̱o̱rɛ ji̱n bä bi nyuak bä ɣän ɛ ti kɔ̱kiɛn kɔ bi ruacnin kɔn ba lat kɛ bikɛ cua liŋi ɛ lɔr inɔnɔ. Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV. Bye bye.